Alors ça va être de grandes retrouvailles. Le dernier jour où je suis... Oh là là, il est arrivé le dernier jour, Saverci Orna. Regardez, regardez. Girair Sefilian. Bonjour. Bonjour monsieur. Alors Girair Sefilian, je vais vous expliquer qui il est. Mais il est comme moi, il est polyglotte. He speaks English, he speaks Armenian, فرنسي. فينا نحكي عربي كمان. Yeah, wow, Libanese. أهلين وسهلين تعتبر وسك حبيبي. حبيبي. Alors, بدنا ستينك. اقعد. تونكو عمرنا قارومس. اقعد بدنا نشرب قهوة. سرج بيتخمنك. On va boire un café car j'ai pas vu Girair depuis waouh 1993. Hazar Inna Hayrur Inisun Yerekin. Allez, on remonte l'histoire. Oui. Alors, on était en France et il y avait un monsieur de Villeurbanne qui s'appelait Varoujan Krikorian qui était membre de la FRA, Tashtaktouchoun, le Parti socialiste arménien. C'est le même monsieur qui avait réussi à faire rentrer le parti dans l'international socialiste grâce à, waouh, devinez qui, Charles Hernu, ministre de la Défense. Non, il n'était pas encore ministre, Charles Hernu, mais enfin bon. Et donc, Jean Krikorian avait fondé une association France-Rarabach. Il y avait de l'aide humanitaire et donc il m'avait dit bah, viens filmer ça. On avait fait un voyage en avion, Samaliotov, de Paris jusqu'à Erevan. Et de Erevan, les camions sont montés dans le Haut-Karabakh. Et donc, c'est là que j'ai rencontré Girair Sefilian, qui était le chef du bataillon du Goumartak de Chouchi, hein, avec d'autres gens. J'ai rencontré plein de gens bien, Beto, Broshiani, Beto. Voilà, qui avait réussi à descendre en avion tout seul. Les images existent, je vous les montrerai. Beto, malheureusement, est décédé un an après, hein, Midari Hedo, Mina Ivara, Tchipov. J'ai été à ses obsèques à Brochamp, voilà, le village de Brochamp. Alors c'était dans 93-94, Darine Ransan. Gérard Sefilian avait aussi fondé un groupe de Noumek Arsar, qu'il a eu beaucoup de problèmes de répression politique et en Arménie et en Arsar. Hein. Wow, it was incredible. Voilà. Դուղուչամփ զգուշացնել մեր ժողովրդին, որ ինչպիսի արհավիրք է սպասում մեզ, բայց դժբախտաբար այդպես է մեր ժողովուրդը մեզ չհասկացավ. Voilà, il a essayé de prévenir le peuple du destin gravissime qui attendait le peuple arménien, mais à l'époque, les gens, le Jorovoul, donc la population n'a pas écouté Tchihazkatsav. Enfin, des années sont passées, Gérard Sefilian est là, il a aussi un groupe maintenant, un groupe politique, ça s'appelle Bever, voilà. Vous n'avez pas eu de député, Tchounetsak députat Azkaïn Jorov, mais Charles Gomek Baïkara. Voilà. Ազատագրական բայկարը, հա, բայկարի իմաստը աբակաղուտացումն է։ Մեր երկիրը մենք համարում ենք օկուպացված։ Voilà, il estime que le pays était considéré comme occupé, de la part de la Russie. Միայն Ռուսաստանից? Անշուշտ, այսօր մենք համարվում ենք Ռուսաստանի ծայրամարս, սակայն երկար տարիներ սպասել ենք այն օրերը, որ այսօր եկել են։ Voilà, on considère qu'on est occupé par la Russie depuis très longtemps. C'est vrai qu'il y a des accords avec la Russie et que l'Arménie était un ex-pays de l'Union soviétique, même si elle est indépendante. Donc on attend depuis longtemps. Եվ հիմա երբ արդեն մոտեցել է այն օրերը, որ ռուսական ազդեցությունը թուլանալու է հարավային Կովկասում, մեզ հայերից համար հնարավորություն է բացվել պետությունը ստեղծելու։ Voilà, donc il expliquait qu'il y avait une possibilité de créer un État. Quoi qu'il en soit, aujourd'hui, après cette guerre,
այս վերջի բادرազմից հետո այդքան զոհեր, այդքան գորուստներ, tant de morts et tant de pertes. Dès ce même Karakoum, je vois dans les rues d'Erevan des groupes de contestataires, des manifestations qui réclament le départ et la démission de Nicole Pachinian. Vous êtes du même avis que ces gens-là? Nicole Pachinian պետք է հեռանա, պետք է գնա? Անշուշտ Նիկոլը պետք է հեռանա, բայց այսօր իդարբերություն փողոցի շարժում առաջնորդող ուժերի նրանք քաղաքական իմաստով մեծ հաշվով ոչ մի տարբերություն չունեն Նիկոլից, դրանք ընդամենը ասում են Նիկոլը պետք է հեռանա, նրանք վերադառնան. Voilà, donc les autres, ceux des contestataires actuels veulent effectivement le départ de Nicole Pachinian, mais tout simplement pour revenir au pouvoir. Ավելին, այնտեղ նաև կան քաղաքական ուժեր, որոնք գողմ են, որ Հայաստանը մտնի Russastan, Bélarus, միության մեջ. Voilà, et il y a même des gens qui veulent que l'Arménie rentre dans une union avec la Russie et la Biélorussie. Եվ ինչպես մենք կարող ենք այդպիսի ուժերի հետ գործակցել? Voilà, comment on peut coopérer avec des forces pareilles? Ոչ միայն չենք կարող գործակցել, նույնիսկ մենք եթե պետք լինի նաև թույլ չենք տա, որ նրանք հասնեն իրենց նպատակին. Voilà, et non seulement on n'est pas d'accord, mais on essaiera de faire le nécessaire pour qu'ils n'arrivent pas à leur but. Voilà, c'était un petit entretien avec Gérard Séfilian. Ավելորդ բան սպիրկա հայերին բարևներ եւ ինչքան շատ մեր ժողովուրդը քաղաքականապես ներգրավվի Հայաստանի ներքաղաքական ընթացքին, պետականաշինության գործընթացին, այդքան հեշտ կլինի մեր բոլորի գործը։ Մենք ենք վերջի լինելու մեր սարերը, մենք ենք լինելու մեր դերը, մենք պետք է չարչարվենք, կրդինք տապենք, այդ ընթացքում տաշնակիցները կօգնեն մեզ, բայց եթե մենք չչարչարվենք, կմնանք լրիվ Voilà, nous sommes notre destin. Il y avait évidemment un poète qui disait nous sommes nos montagnes, donc c'est à nous de prendre notre destin en main. Gérard Séfilian, je vous remercie infiniment. Léo. Voilà, et on va prendre un petit café ensemble, et voilà, de Angel Mouk, c'est de l'eau gazeuse d'Arménie. Voilà, ici Erevan, Léo Nicolian, et tout à l'heure, ce sera d'autres aventures pour un autre départ. Bonne journée à vous tous.